Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, nyang mana ulée Allah nyang ka geubri seuhat sampoe 'an uroe nyoe, dan seulaweuet beuseurta saleuem keu baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keu mandum para al dan sahabat beliau sekalian. Kata-kata takzim lôn tuan keu mandum ulama Aceh, dan penghormatan lôn tuan keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada. Bacut klarifikasi dalam video nyoe bahwa untuk pengetahuan syedara, untuk pengetahuan mandum bansa Aceh bahwa hana ureuëng nyang neuk peuanco damé, nyan klarifikasi. Jadi, Syekh Ki GAM pih hana reuncana untuk peuanco damé. Kiban cara tapeuanco damé, karena damé nyoe sangat tanikmati bersama. Kiban cara taneuk peuanco damé, karena damé nyoe adalah saboh rahmat nyang geubri lé Allah keu geutanyoe. Beureukan hanjeuet tajak malam-malam, jinoe ka jeuet tajak malam-malam, nyan adalah hikmah daripada damé. Beureukan hanjeuet taduek beukumpul-kumpul, na ureuëng-ureuëng laén nyang meucurigai geutanyoe, jinoe ka jeuet taduek beukumpul-kumpul, takhém bak keudè kupi, tajak hana soe lé meucurigai. Nyan hikmah daripada damé, syedara meutuwah. Jadi lam video nyoe lôn neuk peusampoe bahwa hana ureuëng nyang ingin neuk peuanco damé. Jadi ureuëng droeneuh, ureuëng Aceh bék teumakan isu-isu hoaks nyang beredar bahwa Syekh Ki GAM neuk peuanco damé. Jadi syedara meutuwah, beuneupatéh hana ureuëng nyang ingin peuanco damé, karena damé nyoe ka tacok seulama 30 thon takeureubeuen nyawöng dan harta bansa Aceh. Deungon hikmah damé nyoe geutanyoe ka jeuet taudeb lagée ureuëng-ureuëng laén di muka bumoe Allah nyoe. Jadi, masalah jak tuntut aspirasi nyan kon masalah jak peuanco damé, syedara meutuwah. Karena cukôp jai ureuëng di donya nyoe jijak beuramé-ramé untuk jak tuntut aspirasi, bahkan nyan dilindungi oleh Undang-Undang Negara Republik Indonesia, syedara meutuwah. Jadi, droeneuh bék teumakan hoaks, bék teumakan hoaks-hoaks oknum-oknum nyang hana beutanggong jawab bahwa jijak peugah ureuëng nyang jak peugét tanggai 26 nyan dan jineuk peuanco damé. Hana, syedara meutuwah, hana ureuëng untuk jak peuanco damé, syedara meutuwah. Karena damé nyoe sangat indah tarasa oleh geutanyoe bansa Aceh, oleh geutanyoe ureuëng Aceh pat mantong droeneuh beurada. Deungon hikmah damé nyoe geutanyoe jeuet tapeugét keugiatan-keugiatan. Deungon hikmah damé nyoe geutanyoe hana lé su-su, hana lé rasa keutakutan dalam tapeubuet ibadat. Jadi, syedara meutuwah, hana ureuëng nyang neuk peuanco damé. Nyan klarifikasi daripada ulôn tuan masalah tanggai 26 Maret nyoe. Jadi, Syekh Ki GAM hana reuncana untuk geuneuk peuanco damé. Jadi, syedara meutuwah, neuikot aju ajakan Syekh Ki GAM, tapi khusus jih harus tajaga sagai sipeue, yaitu bék geutanyoe anarkis, bék geutanyoe terprovokasi dengan untuk talakukan saboh hal-hal nyang hana menguntungkan bagi geutanyoe, dan beutaikuti protokol kesehatan COVID-19 nyang teungoh meulanda nanggroe geutanyoe, syedara meutuwah. Jadi geutanyoe beuteratur, seumoga ureuëng droeneuh nyang ka beurangkat beuseulamat bak jalan, beuaman, beupeumudah lé Allah, beugeubi keumudahan lé Allah sampoe trok keunoe u Kutaraja, syedara meutuwah, dan beuneumat sipeue teuk bahwa peurgeurakan Syekh Ki GAM nyan kon untuk jak peuanco damé, syedara meutuwah. Karena damé nyan ka tatueng seulama 30 thon tameuprang, geutanyoe ka sama-sama taakui bahwa keudamaian, damé nyan adalah saboh rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala, aleuh bala rayeuk tsunami meuguncang bumoe Aceh nyoe, syedara meutuwah. Jadi, óh noe keuh mantong, syedara meutuwah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga acara tanggal 26 nyoe berjalan lancar dan mandum bansa Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota beuneupeusaboh droeneuh keunoe. Taikot ajakan Syekh Ki GAM. Ka jeuet.